Boys, a ra le godisa ka tsela e yalo. If there's any mistake that I have done to you, give me a chance ya gore ke lokise. Esi sisikhalo esenziwe lilungu losapho lukaTshegofatso namazwi ayakukhunjulwa iminyaka ngabemi beli. Amanina ahlabe ikhwelo kubantu abangamadoda ekubeni bohlukane nomkhwa wokuxhaphaza bebulala abantu basetyhini ngokungenalusini, nokokunjalo amakhwenkwe kunye namadoda nawangamaxhoba okuxhatshazwa. Abraham Bosman nongusihlalo wombutho iSave the Boy Child wathetha phandle okokuqala ngqa kunyaka ophelileyo emva kweminyaka eyi-43 ngokuxhatshazwa kwakhe. As a 7-year-old boy, ne, there was a bush there in Zone 7 where we pass when we go to school. You know what happened is there was this man, I think the system then had men loitering. And a man is not supposed to loiter because as he see me going to school in the morning, he decided to rape me. UMartin Pelders nowaseka iMatrix Man naye ubalise lakhe ibali lokuxhatshazwa. Every place I went to, there was a poster of a woman that was the victim, or a little girl that was the victim, and a big man that was the perpetrator. And that wasn't my story. That wasn't my story at all. You know, I was at that point in my life, I'd been raped by men and women. And nobody was telling me that, hey, Martin, you too can be a victim. Kwintetho yakhe umongameli Cyril Ramaphosa ayenze izolo umemelele kwabezomthetho ekubeni baqinise nangakumbi imithetho ephathelene nokuphathwa gadalala kwabasetyhini nabantwana.